Joto no khakchangmo ma yaphaih ou, Isor ni mmung bai khe ye. Tini phuaing kchangto jora wo. Mami hing khe, chung joto tini yo khathoinai rao simo dei ong khe, tini yo Palm Sunday hing ye chung si ou. Boro wo simo rungmo le ong ya, are phi pho no Isor ni sastro no bosi tui dei klau ma wo chung bo somoi bai jo no maiphi ya. Baha brouh le purthimbi no bera ye ma thanngphi ou. Are bo ye taoh jora wo kraoh kaham khe ye bo sal no souhphaiphi ye tini yo maiphimo rao hingmo khe, kha khe ba le ksung wa ksung wo chini Bru rao Boisu hingmo ma palao phi ou. Akhe tini yo khathoinai rao khe ba le Palm Sunday, Jisu raja cháphaimo hing ye palao phi ou. Are bo ye phuaing aisisri kchangto wo joto Hosana Jisu, Jisu le raja sei, Jisu le raja sei hing ye lama hing berai ye mondo rilai ou. Are bo ye tini yo Bible ni sastro no taha tangnoi por ye khnari nai hing ye nang joto no ma siri phi ou. Mami hing khe chung Isor ni kauthai bai se chung tongnai ni baoh panda wo. Tini yo Isor kthang le sbo phi hing ye siyatma pho no kha akhe le chung tong ou. Are bai boro wo sastro pore nai Mark soimo ni bsong 17, mtang tang 6, nching yo tang 10 jora pore nai, tang 11 jora pore nai. Boro wo soi yagmo tong ou. Arphuh brouh gbangma brang ni ri rao no lama wo hing ha, akhe tre baha brouh rao khebu mphang bláinang mdeih rao no kheto ni mphang taingkhrai ye prih ha. Arphuh bini buskang bai uklau bai hingnai rao khe, Hosana, Chubagra ni mmung wo phainaiha le chumarinang ongsi thou. Chini mpha Dayud ni ha souhphai ye tongmo chumarinang ongsi thou. Kchuther wo pho Hosana hing khorang kplung kplouh tong thou, hing ye mchru mchru khe mondo riphrunglai ha. Abo ni khe Jisu Jerusalem wo hahsoing ha, akhe bung kuarenouh wo hahsoing ye ha. Arphuh bung sisa yakgu chaoh mi, jang jang ting ye naipai khe bung baihkhouh ye bini sichu 12 rao no tui ye Bethani para wo thanng ha. Akhe tre krungha chung pore phi nai. Zakharia hing yagmo mani chung pore phi nai. Bsong 7ma ni mtang tang 6ma no uchih ha pore phi nai. Bo khe kau soi yagmo tong ou, kau ongkhruh wo. Aboiso ni raja hing sa ou. Aboiso ni raja hingmo le buskang wo pho raja hingmo ma sei. Are bo ye tini yo brouh mnusu ni raja ongmo bai tini yo bo sastro ni, tini yo Jisu Khristo ni raja ongmo le bari khe ye juda khe nuh ou. Mami hing khe brouh mnusu bai bung le keha juda sei. Are bo ye phola ni raja chung hingmo se hing sna. Abo dei khe ye bini le juda khe nuh ou, aboiso ni raja hing sa ou. Boro wo soi yagmo khe, Bari kha ka di, O Zion ni sayouh, khorang ktor khe chrihlai di. O Jerusalem ni sayouh, nai di, nini raja le phai tong ha. Nini thing yo mchem ye kplái ongnaiha le bung sei. Ksu ong ye gada sahka wo ka ye, abo khe gada bsa ni mkong wo ka ye, hing sa ou. Aro bai chung taoh ni brouh rao le bangma bo gada nuh ya pho no ongpai thanngmai ha, akhe nuh pho no nuhmai ou ada le. Ma hing khe korai no sonang nang khe abo gada stehma ni sahka wo se ka ye. Tini yo bangma boro samo tong ou, blung ni chápang bláina mma-mpha mdeih rao taing ye sing saomo. Akhe rikthar rao sing sao ye bung no yachaoh sao ye lamo rao chung nuh ou. Abo dei no tini yo joto suh khathoinai rao le mondo rilai ye lama rao wo, berailai ye, mchru mchru khe chrihlai ye, bodei khe se tini yo sal palao phi ou. Are bo ye, bo Bible wo soi yagmo rao no ang saspai ni le nai ya. Are phi pho no tini yo boro wo sa short khe ye, barama khe ye ang pore ye, Isor ni kauthai kthar sasro pore ye khnari mi sei, mami khe bo no ang saspai pho no choung ya. Mami khe bini sastro wo samo dei khe se tini yo joto suh ha manang Christian rao le bo no palao pai ye tongmo, chung mai ou, akhe nuh ou, bo se bini sastro kthar wo samo le joto no khakchang ha, Isor se joto ni sahka wo srabo ri thou, joto bini usom rao no bini ksong ksong ni chumari nang khe ye joto ni sahka wo tong thou hing ye Isor ni thing yo aisa phi ou.